A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi oc, maaih ziex nyei baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx gorngv Tin-Hungh yaac ziux goux jienv mienh muoz-doic maaih ziex nyei baengh orn oc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv maaih mienh muoz-doic gorngv waac orn hnyouv, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh hiuv duqv mbuo maaih mienh muoz-doic camv nyei dongh muangx dienx taaih yaac jorm hnyouv nyei juangc jienv ndau wuov ceix laanh nyei sienx fim, maiv gunv yiem Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv fai Zong Guoqv fai wuov Meiv Guoqv yaac maaih camv dauh dorh nziex duqv gorngv waac orn hnyouv. Laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh ndau wuov jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih, maiv gunv benx yiem ndau wuov dienx taaih fai porv mengh Ging-Sou orqc nyei dorngx, yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv dongh jorm hnyouv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh yaac hiuv gorngv maaih camv dauh dongh maiv gaengh cuotv zuangx yiem naaiv dienx taaih yaac dengv jienv yaac tengx jienv liuc leiz Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv dienx taaih, maaih buonc dengv jienv bun dienx taaih nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv ndau wuov mangc Ging-Sou oc. Se yiem 1 Bide 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. 1 Bide 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. 1 Bide 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Oix bun mbuo doqc Ging-Sou liuz, dangh mbuo daux gaux. Daux gaux ziangx liuz mbuo manc-manc mangc taux naaiv buonv Ging-Sou fai naaiv norm dorngx, naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc dongh njaaux mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc nyei hoc-dauh, oix gorngv nyei hoc-dauh, se gorngv taux maaih maengc nyei la'bieiv fai cing-nzengc nyei baeqc fingx. Maaih maengc nyei la'bieiv caux cing-nzengc nyei baeqc fingx. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou oc. 1 Bide 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Meih mbuo duqv seix liuz mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie ginv norm jaaix haic nyei la'bieiv an wuov Si^on Zingh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Naaiv norm la'bieiv weic meih mbuo sienx nyei mienh se jaaix haic. Mv baac Ging-Sou gorngv weic maiv sienx nyei mienh, gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv, zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Ging-Sou yaac gorngv, Naaiv norm la'bieiv se zoux mienh ndiqv zuqc nyei la'bieiv, yaac zoux domh la'bieiv bun mienh ndorpc. Ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei doz. Naaiv se ziux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc daaih nyei za'eix. Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zuqc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh, yaac njaaux yaac dorh mbuo mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, zipv Ziouv nyei zien leiz, koi yie mbuo nyei m'normh, koi yie mbuo lingh wuonh nyei m'zing mangc duqv buatc Ziouv, duqv haiz Ziouv gorngv nyei waac, bun yie mbuo haih hlo faaux, bun yie mbuo haih nitv fatv, bun yie mbuo haih hnangv fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv mingh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo dauh dauh duqv muangx haiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh kunv jienv dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, zunh naaiv deix kuv fienx, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei waac porv mengh, weic bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Hungh heic nyei bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv longc naaiv deix Ziouv nyei zien leiz yungz lingh wuonh nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh muangx nyei caux gorngv nyei lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi yie mbuo tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv douc Ging-Sou ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux maaih maengc nyei la'bieiv fai cing-nzengc nyei baeqc fingx. Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh benx siang-yungz jiex daaih fai siang-yungz daaih nyei mienh, oix zuqc maaih maengc cing-nzengc? Cing-nzengc nyei baeqc fingx oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Fai maaih maengc nyei la'bieiv oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo se benx dongh Tin-Hungh ginv daaih zuoqc daaih. Ei jienv 1 Bide 1 zaang mbuo duqv mangc daaih, duqv gorngv taux daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo jaaix haic, Tin-Hungh bun mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mbuo haih maaih maengc dongh hnangv maaih maengc nyei la'bieiv? Weic naaiv Ging-Sou Bide duqv lengc jeiv nuqv jienv gorngv taux yiem 1 Bide 2 zaang 1 mingh taux 10 yiemc. Yiem naaiv maaih biei norm hoc-dauh, biei joux waac dongh longc jienv bun taux mbuo. Da'yietv se guangc loz-maengc. Da'nyeic se hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Da'faam se daaih nitv Ziouv. Da'feix se daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv deix biei joux fai biei norm hoc-dauh, dongh Ziouv Tin-Hungh oix meih caux yie, dongh maaih maengc, bun mbuo haih maaih maengc nyei la'bieiv haih ziangh jienv weic Tin-Hungh, haih benx cing-nzengc nyei baeqc fingx doix Ging-Sou njaaux dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux yiem 1 yiemc, Ging-Sou gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maaih maengc nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh cing-nzengc nyei baeqc fingx, oix zuqc da'yietv guangc loz-maengc. 1 Bide 2 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux biei zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Yietc zungv waaic sic naaiv se loz-maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo maaih loz-maengc. Ih zanc mbuo zoix yungz daaih, ih zanc mbuo maaih siang-ziangh maengc, mbuo maaih yietc liuz ziangh jienv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. Liuz, loz-maengc oix zuqc guangc. Yietc zungv waaic sic oix zuqc guangc. Bide gorngv nyungc zeiv, yiem naaiv se gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc nyei jauv benx loz-maengc. Nduov mienh nyei jauv yaac benx loz-maengc. Biei zaqc hnyouv njuotv nyei jauv yaac benx loz-maengc. Mueic jieqv nyei jauv yaac benx loz-maengc. Gorngv doqc mienh naaiv deix yietc zungv se benx loz-maengc. Weic naaiv mbuo maaih siang-maengc nyei la'bieiv, mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx oix zuqc guangc loz-maengc. Naaiv benx da'yietv longc jienv. Tov Ziouv tengx meih caux yie, bun mbuo gunv sienx Tin-Hungh, gunv zuangv gunv hnangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mbuo nyei loz-maengc gunv zoux gunv guangc jienv mingh. Da'nyeic, maiv daan guangc loz-maengc hnangv. Da'nyeic Ging-Sou gorngv yiem 2 yiemc mingh taux 3 gorngv, hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo siang-zoix yungz daaih nyei mienh, fai mbuo maaih maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, haih hlo faaux duqv oix zuqc hopv lingh wuonh nyei nyorx. Da'nyeic yiemc taux da'faam Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz, oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz, ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie dongh mbuo laengz nyiemc Yesu, sienx Yesu, mbuo duqv seix liuz mueiz gorngv Yesu ndongc haaix longx, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo bun taux mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv mbuo duqv seix liuz ndongc haaix longx. Hnangv naaic meih caux yie cingx daaih oix zuqc hlo faaux yiem lingh wuonh nyei jauv. Mbuo maiv haih hlo faaux, mbuo maiv haih wuonv, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih souv duqv wuonv, se gorngv mbuo maiv oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Weic naaiv mbuo dongh maaih maengc caux Tin-Hungh nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, oix zuqc maaih hnyouv oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih ninh mbuo maiv kangv hopv nyorx, meih hnamv daaih wuov dauh gu'nguaaz ninh haih hlo nyei fai? Maiv haih hlo oc. Ninh maiv hopv nyorx nor ninh daic aqv. Maiv hopv nyorx nor zuqc daic aqv. Maaih ziex dauh Giduc mienh fai sienx Yesu nyei mienh, sienx liuz Yesu maiv kangv hopv nyorx, maiv kangv hopv lingh wuonh nyei nyorx. Hnangv naaic ninh hnangv nor haih hlo daaih duqv njoux? Maaih haaix nyungc eix leiz hlo daaih duqv njoux? Eix leiz ninh haih hlo jienv faaux, ninh nyei lingh wuonh haih hlo jienv faaux taux ninh siou liouh taux Yesu aengx daaih, ninh corc sienx Tin-Hungh, corc kaux Tin-Hungh. Naaic se hlo daaih duqv njoux. Mv zeiz mbuo sienx laengz sienx Yesu liuz, maiv kangv hopv lingh wuonh nyei nyorx, maiv kangv hoqc Ging-Sou nyei waac, maiv kangv longc Ging-Sou nyei waac, hnangv haaix nor haih dingx laaih zoux mingh zoux daaih ngaengc Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv oix zuqc zanc-zanc hopv lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Zanc-zanc maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv zeiz dongh mbuo mbienc nyei ziangh hoc cingx daaih hopv. Maiv mbienc nyei ziangh hoc maiv oix hopv. Lingh wuonh nyei nyorx se Ging-Sou nyei waac. Lingh wuonh nyei nyorx, Ziouv nyei zien leiz. Se gorngv mbuo beiv nyorx se hnaangx weic fu'jueiv haih hlo faaux. Lingh wuonh nyei hnaangx se Ging-Sou nyei waac, weic mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Se gorngv mbuo maiv kangv doqc Ging-Sou, maiv kangv muangx zien leiz, Ging-Sou nyei waac, mbuo nyei lingh wuonh maiv haih hlo faaux. Ging-Sou gorngv zanc-zanc oix hopv. Weic naaiv se gorngv meih caux yie maaih hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, lorz Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc oix doqc Ging-Sou, zanc-zanc oix muangx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux. Mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv guonv jienv mingh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx meih caux yie, bun mbuo maaih hnyouv zanc-zanc oix hopv lingh wuonh nyei nyorx. Mienh muoz-doic aac, meih seix zaah mangc gaax, ih hnoi meih maaih hnyouv oix hopv lingh wuonh cing-nzengc nyei nyorx fai? Fai meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz maiv oix muangx? Maaih Ging-Sou yaac maiv kangv oix doqc, maiv kangv oix mingh zoux leiz-baaix, maiv kangv oix doqc Ging-Sou. Se gorngv hnangv naaic, mbuo nyei maengc maiv haih hlo faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mienh muoz-doic camv dauh hnamv Tin-Hungh haic, jorm hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Naaic se weic mbuo ganh ceix mbuo nyei sienx fim. Da'faam norm dorngx, yiem da'4 yiemc, 1 Bide da'2 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 Ging-Sou gorngv, maaih maengc nyei mienh fai benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, maiv daan guangc loz-maengc. Da'nyeic oix zuqc hopv lingh wuonh nyei nyorx. Da'faam oix zuqc daaih nitv Ziouv, daaih nitv Ziouv. Yiem da'4 yiemc mingh taux da'5 gorngv, oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Meih mbuo yaac hnangv maaih maengc nyei la'bieiv, dongh Tin-Hungh longc ceix Singx Lingh yiem nyei dinc. Meih mbuo yaac zoux cing-nzengc nyei sai mienh, ziouc ei Singx Lingh ziec bun Tin-Hungh. Naaiv deix ziec nyei ga'naaiv Tin-Hungh weic Yesu Giduc a'hneiv zipv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv haaix dauh mbuo oix yiem nitv fatv wuov dauh maiv zeiz? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, oix zuqc daaih nitv jienv Tin-Hungh fai nitv jienv Ziouv. Mbuo se hnamv mangc gaax, dorn caux sieqv dongh ninh mbuo hnamv jaax nyei ziangh hoc, zanc-zanc oix nitv jienv doic, zeiz nyei fai? Mingh haaix oix joih-joih nyei mingh, mingh haaix yaac nitv jienv doic mingh. Juangc jienv zoux wuov zoux naaiv, mingh wuov mingh naaiv, buatc joih-joih nyei mingh weic zuqc hnamv haic doic, nitv gau doic. Weic naaiv bun cing gorngv se gorngv mbuo hnamv haaix dauh mbuo oix nitv fatv wuov dauh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbuox sienx Ziouv nyei mienh, cingx daaih mbuox meih caux yie oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnamv. Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo, oix mbuo nitv jienv ninh. Meih ni oix nitv jienv Ziouv fai? Fai meih oix biaux Ziouv? Se gorngv mbuo hnamv nyei mienh mbuo oix nitv fatv mv zeiz? Maaih maengc nyei la'bieiv se Ziouv Yesu Giduc. Dongh Bide gorngv taux la'bieiv, weic haaix diuc gorngv taux la'bieiv? La'bieiv se gorngv taux wuonv haic nyei dorngx. Gorn-ndoqv se la'bieiv, la'bieiv-baengh, fai benx ndongh wuonv haic nyei dorngx. Bide ganh nyei maengc, Bide nyei mbuox nyei eix leiz se gorngv taux la'bieiv, gorn-ndoqv, wuonv nyei dorngx. Ninh gorngv taux la'bieiv se nuqv jienv gorngv taux Yesu Giduc. Bangc kaux Yesu Giduc mbuo duqv ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc daaih nitv jienv la'bieiv se gorngv taux Giduc, dongh bun mbuo souv duqv wuonv, bun mbuo haih maiv piatv, yietc liuz ziangh jienv, dongh Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix haic, funx jaaix, funx maaih jaax-zinh, dongh tengx mbuo lungh ndiev mienh nyei la'bieiv. Maiv gunv lungh ndiev mienh buatc benx hnangv jangx maiv maaih jaax-zinh, mienh guangc, maiv funx Yesu Giduc maaih jaax-zinh, mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Giduc se maaih jaax-zinh haic. Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv taux Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, njaaux leiz nyei fin-saeng maiv funx Yesu maaih jaax-zinh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih caux yie, tengx mbuo yietc zungv. Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Yie ginv norm jaaix haic nyei la'bieiv wuov norm Si^on Zingh zoux biauv-gorqv, gauh longc jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Haaix dauh sienx kaux ninh, maiv zeiz sienx kaux la'bieiv, se sienx kaux Ziouv Yesu Giduc beiv hnangv la'bieiv. Gorngv taux gomv biauv zaangc, loz-hnoi Yiutai Mienh gomv biauv nyei ziangh hoc ninh mbuo longc la'bieiv ceix ninh mbuo nyei biauv. Liuz longc jienv jiex nyei la'bieiv-gorqv se hnangv jangx wuonv nyei dorngx, dongh haih ceix duqv ninh mbuo nyei biauv, weic zuqc ninh mbuo longc la'bieiv lapv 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 jienv mingh, zeiz nyei fai? Hnangv naaic se gorngv biauv-gorqv norm la'bieiv longc jienv hietv jienv longx nyei wuonv nyei nor, haih ceix duqv ganh norm la'bieiv haih lapv jienv ninh faaux, haih ceix duqv benx biauv. Mv baac gorngv wuov norm la'bieiv biauv-gorqv mv wuonv nor, maiv henv maiv wuonv nor, se gorngv mbuo zorqv ganh norm la'bieiv daaih lapv ninh fai lapv jienv faaux nor, haih mbaang waaic, maiv haih ceix duqv biauv, maiv benx longc. Cingx daaih longc jienv nyei la'bieiv-gorqv wuov norm la'bieiv se oix zuqc longx haic nyei, wuonv haic nyei, cingx daaih haih ceix duqv biauv. Bide beiv se hnangv naaic, bun mbuo hiuv gorngv mbuo nyei maengc haih duqv ceix jiez, haih wuonv, haih duqv se longc jienv nyei se Ziouv Giduc. Yesu longc jienv hnangv biauv-gorqv wuov norm la'bieiv, dongh maaih jaax-zinh, dongh wuonv haic nyei la'bieiv. Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem da'cietv yiemc, Naaiv norm la'bieiv weic meih mbuo sienx nyei mienh se jaaix haic. Mienh muoz-doic aac, weic meih caux yie, mbuo funx Yesu maaih jaax-zinh ndongc haaix jaaix. Naaiv norm la'bieiv ndongc haaix jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou gorngv weic maiv sienx nyei mienh, gomv biauv zaangc nqemh cuotv wuov norm la'bieiv, zungv benx an biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm. Weic maiv sienx nyei mienh nor, nqemh cuotv naaiv norm la'bieiv, nqemh cuotv Ziouv Giduc, maiv longc Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv longc Yesu benx jaaix maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, mbuo nqemh cuotv Ziouv Yesu Giduc nor, mbuo nyei maengc maiv maaih jaax-zinh. Mbuo nyei maengc maiv maaih wuonv nyei maengc, maiv maaih ziangh jienv nyei maengc, maiv maaih yietc liuz ziangh jienv nyei maengc, maiv maaih cing-nzengc nyei maengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo baamh mienh yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Se gorngv mbuo nqemh cuotv Tin-Hungh funx jaaix nyei naaiv norm la'bieiv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Mbuo baamh mienh nyei maengc maaih jaax-zinh duqv yietc liuz nyei maengc se weic Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo funx Giduc benx maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Setv mueiz daaih, Bide duqv nuqv jienv mbuox mbuo taux, maaih maengc nyei la'bieiv, cing-nzengc nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, oix zuqc zoux nyei buonc, dongh mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Da'9 mingh taux da'10 Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv lengc jeiv gorngv taux mbuo sienx Ziouv Giduc nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, mbuo mv zeiz duqv Tin-Hungh korv-lienh. Zinh ndaangc Tin-Hungh ginv Yiutai Mienh benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ganh fingx mienh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc weic kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen cingx daaih. Maiv daan meih mv zeiz Yiutai Mienh, mv baac ih zanc meih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, se weic zuqc Ziouv Yesu Giduc dongh Tin-Hungh funx jaaix haic benx hnangv biauv-gorqv jaaix wuov norm la'bieiv. Weic naaiv se gorngv meih zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, se gorngv meih nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Maiv gunv meih cuotv seix yiem naaiv baamh gen benx mbuo Iu-Mienh, mv zeiz Yiutai Mienh, benx Janx-Lormx, benx Janx-Yaangv, Janx-Ba'miuh, Janx hnyungv yaac baac, yiem naaiv lungh ndiev benx Janx-Jieqv, Janx-Baeqc. Mv baac se gorngv meih sienx Yesu, haaix fingx mienh sienx Yesu nor, meih duqv benx Giduc nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Maiv zeiz meih mv duqv benx Yiutai Mienh nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh loz-hnoi Tin-Hungh ginv wuov nyei baeqc fingx se Yiutai Mienh. Mv baac ih zanc weic Yesu daaih zuoqc meih nzuonx daaih, meih yaac duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx hnangv Yiutai Mienh nyei baeqc fingx. Maaih leiz duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo Iu-Mienh cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx se dongh naaiv. Mv zeiz hnangv naaic mbuo Iu-Mienh corc zuqc mienv gunv, maiv zeiz. Mbuo duqv nzuonx daaih benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx, benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh duqv, duqv caux Tin-Hungh doix hmien gorngv waac, jiu tong daux gaux fu-sux Tin-Hungh, se weic Tin-Hungh ganh ginv daaih. Tin-Hungh bun mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, se weic Tin-Hungh nyei en. Loz-hnoi maiv zeiz dauh dauh haih duqv benx sai mienh. Maiv daan Yiutai Mienh duqv oix zuqc bangc yietc fingx, Lewi Fingx, dongh zoux sai mienh, haih lorz, haih buangh, haih caux Tin-Hungh daux gaux hnangv. Ga'nyiec nyei mienh maiv haih duqv mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo jangx duqv ndopv-liuh nyei ziangh hoc fai? Yiutai Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc ninh mbuo gomv ndopv-liuh. Yietc hnyangx domh sai mienh duqv bieqc cing-nzengc jiex nyei dorngx. Yietc nzunc, yietc hnyangx yietc nzunc. Yiutai Mienh maaih haaix nyungc zuiz, zoux dorngc haaix nyungc oix zuqc bun naaiv dauh domh sai mienh dorh saeng-kuv daaih wuov ziec liuz, domh sai mienh zorqv naaic deix nziaamv mingh fuqv Tin-Hungh nyei faang yiem cing-nzengc jiex nyei wuov qongx, biux mengh Tin-Hungh nyei en yiem naaic, bun Tin-Hungh guangc zuiz baeqc fingx yietc hnyangx yietc nzunc. Mv baac ih zanc Bide gorngv nyei jauv, ih zanc Tin-Hungh longc Yesu, liepc Yesu daaih benx jaax-zinh weic njoux lungh ndiev mienh, maiv daan Yiutai, bun ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx sai mienh, eix leiz fu-sux Tin-Hungh, haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih daux gaux caux Tin-Hungh, haih zoux leiz-baaix, haih nitv fatv Tin-Hungh. Maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx, meih haih gueic njiec yiem naaic caux Tin-Hungh jiu tong duqv. Naaiv mbuoqc horngh haic. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Yiutai Mienh maiv bieqc hnyouv. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh baamh mienh hnamv maiv zaqc nyei jauv. Mienh maiv hiuv duqv, funx maiv taux, funx maiv zaaic, maiv mengh baeqc. Mv baac naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv benx Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh nyei en hnamv lungh ndiev mienh. Yiem gorn dongh Tin-Hungh biux mengh cuotv yiem Tin Deic Douh, yiem E^nden Huingx nyei fuqv gorngv, m'sieqv nyei zeiv-fun oix njoux lungh ndiev mienh, oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv, oix hingh jiex Saadaan, mienv naang Saadaan. Naaic nyei fuqv se daaih taux, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, weic oix njoux lungh ndiev mienh. Maiv daan Yiutai Mienh wuov fingx hnangv, mbuo Iu-Mienh Tin-Hungh yaac jaa-ndaangc ginv ziangx, oix bun Iu-Mienh daaih sienx Tin-Hungh, oix bun mbuo Iu-Mienh duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. O Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo Iu-Mienh oc, mienh muoz-doic. Meih ni, meih hnamv Iu-Mienh nyei fai? Meih hnamv meih ganh nyei maengc fai? Meih hnamv mbuo Iu-Mienh dongh yiem gormx lungh ndiev ziex norm deic-bung dongh corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh, zuov jienv oix duqv zoix yungz daaih, zuov jienv oix muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx daaih sienx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc maaih mbuo Iu-Mienh duqv sienx Yesu camv jienv daaih, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv benx ninh nyei baeqc fingx, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz, bun mbuo duqv zoux sai mienh hnangv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv caux ninh jiu tong. Weic naaiv, Ging-Sou cingx daaih donv mbuo, mbuox mbuo gorngv, maaih maengc nyei mienh benx cing-nzengc nyei baeqc fingx, oix zuqc zoux nyei se da'yietv, guangc loz-maengc. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix nyungc loz-maengc dongh mbuo corc zoux jienv nor, ih hnoi Tin-Hungh mbuox meih oix zuqc guangc. Hopv diuv, nziaauc zieqv nziaauc dorn, zoux maiv cing-nzengc, gorngv-baeqc nduov mienh, zoux hnyouv njuotv nduov mienh, buov in, buov in mbiaauc, nziaauc zieqv nziaauc dorn, camv haic nyei, dongh loz-hnoi loz-maengc oix zuqc guangc. Da'nyeic, hopv yungz lingh wuonh nyei nyouc, weic bun meih nyei lingh wuonh hlo faaux. Se gorngv meih sienx liuz Yesu ih hnoi oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyouc. Naaic se Giduc nyei zien kuv fienx se Ging-Sou nyei waac. Da'faam, daaih nitv jienv Ziouv. Mienh muoz-doic aac, daaih nitv jienv Ziouv. Se gorngv mbuo maiv nitv jienv Ziouv nor, mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Da'feix, daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh cing-nzengc nyei baeqc fingx. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Oix longc diqv dien ziangh hoc zaah mangc mbuo nyei maengc ei jienv naaiv deix Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv hnamv taux Ging-Sou nyei waac liuz lomh nzoih daux gaux oc. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Yie sienx gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, yaac Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix tengx meih caux yie, oix tengx mbuo yietc zungv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic, buangv nzengc njien-youh orn-lorqc, buangv nzengc ziangh maengc nyei fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, kaux bangc Ziouv Yesu, bun yie mbuo duqv benx Ziouv nyei baeqc fingx, bun yie mbuo duqv haih yiem Ziouv nyei nza'hmien hnangv sai mienh daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Ziouv muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv deix sic benx Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh Ziouv korv-lienh zuoqc nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qaqv haih guangc loz-maengc, bun ninh mbuo ngorc hopv, oix hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, bun ninh mbuo daaih nitv jienv Ziouv, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic maaih hnyouv oix ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh. Yie daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, mbuo gorngv nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac, yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.